Enamus meie tööst on ikkagi seotud kinoga, filmimisega, reklaamidega, aga aegajalt käime aitamas vabatahtlike inimeste otsingutel. Lisaks sellele natuke tööstuslikku, ütleme, mitte spionaaži, vaid filmimist või pildistamist. Ja seepärast oleme lennanud Matriis 200-ga, oleme kasutanud seda mitmel korral ja nüüd, kui Eestisse jõudis eile õhtul Matriis 300, siis Drone küsis, kas me sooviksime sellega natuke lennata ja siis jagada teiega muljeid. Ja siin me siis nüüd oleme, Harra lahes, kuhu meid sõbrad lubasid lahkelt. Vaatame lähemalt. Esimene emotsioon, mis mind valdas, kui me selle kasti lahti tegin, oli see, et viisakalt öeldes, mida hekki. Et see kuju, kuidas ta on nagu kokku pakitud ja see näeb välja nagu ta oleks tagurpidi. Peamine põhjus sellel droonil esimesena, kui üks mootoritest läheb või propelleritest läheb katki, hakkab pöörlema kiiresti ja ta maandub turvalist. Minu vaatevinklist on see üli suur samm edasi mingisuguse turvalises vaatevinklist. Seal on täiesti uus lennukontroller, kõik andurid on duubeldatud, nagu eelmistes versioonides ka, aga siin on see palju nähtavam. Näiteks kaks GPS-antenni, igas suunas on kaks kaamerat üleval all igal pool, mis siis aitavad ta luumilist oma asukohta tajuda ja igasuguseid takistusi vältida ja mitte surnuks lennata ennast. Ees on täiesti uus FPV-kaamera. Täiesti uued akud, peaaegu 50 volti on üks aku ja neid läheb kaks tükki peale. Lennuaeg tühjalt on peaaegu tund, ühe kaameraga siis on mingi 40 minutit. Kaamera, mis siin kaasas praegult on, on H20T. T on siis see, et on ka termo kaasas. Objektiivide järgi on näha, siis on tegelikult neli erinevat akent. Zoomi kaamera, 23 vist optiline zoom, lisaks digitaalne. Üks lainurkaamera, termokaamera ja see peegliga on laseriga rangefinder, ehk siis mõõdab distantsi mingisuguse punktini maa peal, mille me ära näitame. Mis tavakodanikul võib-olla nii huvitav ei ole, aga erinevatel teistel asutustel on võib-olla päris hea asi. Paar sõna kontrollerist. Ta näeb välja täpselt nagu Mäviku smart kontroller. All on aku. Siia läheb üks lisa aku, mis laeb siis seda akut. Saab ühendada kaks tükki korraga ja seal on päris põnevad funksioonid. Üks variant on see, et sa ühega juhid drooni ja teisega juhid kaamerat, aga on võimalik teha ka niinevetatud handover, ehk siis üks lendab ja siis mingi hetk teine võtab ka piloteerimise üle. Et mingisugustes tingimustes võib see päris äge funksioon olla. Tal on ka HDMI väljund, ehk siis me siin praegult ühendame ära ja paneme oma välise rekorderi salvestama. Ehk siis me näeme kõike, mis siin puldis toimub. Ja lähme õhku ja siis vaatame, kuidas kõik need kaamerad välja näevad sealt õhust. FPV kaamera, ehk siis ta on ära fikseeritud, näitab ära meile nurka ja horisonti kuidagi moodi hoiab ilusti. Siit on näha seda. Nüüd siis Zenmuse'i enda kaamera, ehk siis hübriid triple kaamera. Et on see kahekordne zoomi kaamera, vaatame, kus me siin oleme. Näiteks Mardiga, võt, Mart filmib mind, mina istun siin. Tšau emme, ma olen telekas. Ja kui me kukume zoomima, siis on see päris äge. See 20-kordne zoom praegult on, mida päris ekraanile ei näe, sest peegeldab rohkem. Kui me lähme tagasi vaidi peale, siis see on ikka päris korralik kahe kaamera vahel switchimine. Ja siit samast me saame switchida ka või ümber lülitada ka infrapunakaamerale, eks termokaamerale. See näitab päris lahedat pilti.
me saame mingisuguse punkti peale võetada, siis ta peaks näitama seda õhutemperatuuri. Näiteks siin varjus on 9 graadi, ütleb praegult. Minu peale või Mardi peale näitab, et on 20 graadi. Mis elava inimese jaoks on natuke vähe, aga siit saab ka muuta infrapunakaameral seda zoomi. See on muidugi digitaalne, aga no, siit saab päris täpselt siis mingisuguse punkti välja valida. Must koffer näiteks. Paneme sellele peale, kohe näitab 35 graadi. Ja kui me switchime vaidi peale, siis me näeme, et kuhu poole ta vaatab. Et see koffer on seal selle risti juures. No, zoomiga näeb ka. Et see on selles mõttes on päris äge. Et kui me paneme selle niimoodi ja siis infrapuna, siis no, väga šef. Kui me oleme peaaegu pool tundi õhus olnud, siis on aeg vahetada akud. Ja see on ka üks lahe liigutus. Nad on hot swappable, ehk siis sa ei pea drooni välja lülitama vahepeal. Ühe võtad välja, sisse, teise võtad välja, sisse, lukk kinni, akud ilusti karpi. Ja põhimõtteliselt võib uuesti õhku minna, palju aega läks, 60 sekundit või rohkem. Endiselt lennata sellega on päris mõnus, tundub väga, väga stabiilne, väga mõnus ja ennustatav, et tal ei ole mingit tõmblemist, et me just lennutasime kõrval seda Inspire 2 ja see on üsna sõike vedel sellega võrreldes. Siit on näha, et kaks GPS antenni on. GPS Beidou, mis on hiinlaste enda, GPS GLONASS Galileo. Päris korralik. Ja noh, RTK-d me praegu te kasuta. Aga see on ka võimalus, mis siis teeb selle täpsuse veel kordades täpsemaks. Sisuliselt me räägime sentimeetri täpsusest enam mitte 20 või pool meetrit, 20 senti või pool meetrit, vaid ikkagi mõned sentimeetrit. Isenest võiks nüüd minna kuskile eemale siit metsa vaadata, kuidas me suudame näiteks inimest leida, kes on kusagil peidus. Et aitäh sellele ilusale haralahel, mis meid siin ümbritseb. Ja lähme vaatame, mis metsas toimub. Nii, nüüd jõudsime metsa ja proovime seda inimese otsimise asja. Droon on juba valmis. Mõte on see, et Mart läheb metsa. Ja kõnnib mingisugune, noh, ootame näiteks mingi paar minutit või ja rohkem paremale ja sinna poole. Ja siis ta kõnnib nii kaua, kui me teda enam ei näe. Igates võib põhimõtteliselt hakata nagu liikuma ja siis vaatame, kas me leiame, kas mina igates teda enam silmaga ei näe. Näeme õhku, meil on veel korralikult akut alles. Opa, kes see siin on? Ja ongi Mart. Nüüd me leidsime nurga, kust sind zoomikaameraga ka näha on. Väga ilus oled. Nüüd on teda isegi näha, kui me teame, et ta seal on.
See on zoomi kaameraga vaade, infrapuna kaamera. No, päris äge. Pole midagi öelda. Mis ma selle pikapäeva lõpuks oskan öelda, et see ei ole mitte väike selline versiooni muudatus, vaid see on ikkagi täiesti uus lennuaparaat, täiesti hämmastava lennuajaga. Et meil terve päeva peale läkski ainult kaks pakki akusid. Sellel on päris võimeks kaamera. Ma ei tea, kelle mudel see on, aga FLIR-iga on täiesti võrreldav kõrges resolutsioonis termokaamera. Zoom täiesti hämmastav selle mega stabiliseerimisega. See lennukogemus, ta tundub väga stabiilne õhus. Ta on väga turvalise tunde jätab ja ilmselt osaliselt on siin abiks ka kõik need miljon andurid, mis tal küljes on võrreldes eelmiste versioonidega. Ja ma olen täiesti kindel, et sellest aparaadist tuleb õudselt palju abi igasugustel päästetöödel, inimeste otsingutel, et see on ikka päris äge tööriist.